A ver, ¿qué pensáis sobre esta bebida de alpiste? Si me lo hubierais preguntado en el pasado directamente os diría, esto es comida de pájaros y ya está, pero mirad, ya nos lo venden también como bebida vegetal de alpiste para que lo tengamos en cuenta. Lo he encontrado en Carrefour, sale a 2,09 y ahí veis todos sus valores, sus ingredientes, ahí veis. Así que bueno, pues ya sabéis que tenéis una bebida vegetal en Carrefour y de alpiste, sí señor. Un saludo.